Na 2024, 69.824 persona tin derecho di voto. Un promedio di voto bálido den último añanan ta aproksimadamente 85%. Kier men, 85% di e 69.824 aki ta duna 59.350. Si nos dividí esaki dor di 21 asiento, nos ta haña 2.826 ku por ta e kantidat eventual di voto pa un asiento den e elekshon di 2024. Awor, kiko ta importansia i determinashon di e kiesdeler pa e restzetel? Despues ku sera stembureaunan, ta konta tur boto bálido. Despues ta dividí esaki pa e kantidat di asiento, esta 21, i ta esaki ta bira e kiesdeler. E partido ku a haña e kantidat di voto bálido aki, òf un múltiple di esaki, tin unu òf mas asiento. Konsekuentemente ta haña sierto asiento limpi. Ademas, e partido ta bini na remarka pa lucha pa e un òf mas restzetel. Awor e efekto riba kiesdeler ora bo tin kaso ku hendenan no ta bai vota. Hende ku a fada di e manera ku sa hiba polítika i p'esei no kier vota pa ningun partido no ta aportá na determinashon di e kiesdeler. E konsekuensia ta si ku nan no ta kontribuí na kambio di e panorama polítiko komo ku nan voto no ta bai pa posibel partido alternativo. En realidat nan ta aportá asina na mantenshon di e sistema polítiko ku pa nan ta indeseá. Awor un poko di e voto blanko i su efekto. Paso, ora vota blanko e votadó no ta yena ningun bola. Meskos ku esun ku no ta vota, esaki no ta influensiá e kiesdeler. Pero aki tambe un voto potensial pa kambio ta bai pèrdí. Laga nos paga tinu riba kiko ta e efekto di e voto inbálido. Un voto ta inbálido ora no solamente a yena un bola, pero tambe a skirbi òf pinta riba e stembiljet òf por ehèmpel a pasa un krus dor di un òf otro lista di partido. Den e kaso aki tampoko e voto ta konta pa determiná e kiesdeler. Mi ta konta bo di e influensia di partidonan muchu chikito riba e kiesdeler. Pasobra ora un partido haña muchu tiki voto pa un asiento, e ta pèrdè e votonan ei. Komo tal e no por partisipá tampoko na e lucha pa un restzetel. Pero e votonan ta konta sí pa e kiesdeler. Konsekuentemente, esaki ta bira mas haltu, lokual ta hasi awor mas difísil ainda pa un partido muchu chikitu logra esaki. Pa e partidonan mas grandi, Esaki ta un bentaha pasobra asina nan tin mas chèns riba un òf mas restzetel. E partido ku ta risibí mas voto di lokual ta nesesario pa un òf mas asiento ta bini remarke pa un òf mas restzetel. E asina yamá asiento restante aki ta un fórmula i método di e promedio di mas grandi aplikabel na partidonan ku saka unu òf mas asiento limpi. Esaki ta duna e partidonan mas grandi e bentaha pa e stabilidat polítiko. Ora partidonan polítiko mester haña mínimo un porsentahe stablesí di e kantidat di voto pa haña un asiento, ta papia di kiesdrempel. Kier men e kiesdrempel ta para pa e kantidat di voto ku ta nesesario pa haña un asiento. Ku un kiesdrempel ta purba evitá fragmentashon di e organo di representashon di pueblo ku hopi partido chikito i pa sierto partido haña un mandato direkto di pueblo pa goberná. Den nos sistema, kada votadó por emití solamente un voto i e votashon ta kompletamente sekreto. E stipulashon aki kier men ku no por obligá ningun hende pa bisa pa ken el a vota. Konsekuentemente, e votashon ta liber, ku ta nifiká ku un por influensiá e votadó na un forma inadmitibel ora di vota. Ademas, Aruba no konosé un obligashon pa vota. Tur hende ku haña un yamada pa elekshon por disidí si e ta bai vota òf no. P'esei nos ta papia di e derecho di voto na Aruba.